Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Indonesia Rayaku, Indonesia. Oke teman-teman, kali ini kita berada di Museum Angkut ya. Ini ada Oke teman-teman, salam persaudaraan cinta tanah air Indonesia Raya, Indonesia Jaya, dari Sabang sampai Merauke, dimanapun Anda berada yang berbahagia. Oke dulur teman-teman, kita hunting push dulu ya. Kali ini kami infokan kami lagi berada di Malang ya. Tepatnya di Batu, di Museum Angkut ya teman-teman ya. Nah ini seperti ini teman-teman, dan kita saat ini dengan Mas Cepi ya. Ini Mas Cepi Acip. Dan saat ini masih nunggu artisnya ya teman-teman ya. Nah ini seperti ini teman-teman ya. Dan ini ada Bagja Trans ya. Oke dulur, ini masih nunggu ada 1-2 yang mungkin belum keluar teman-teman ya. Nah ini dia artisnya teman-teman ya. Aneka Bintang dengan julukan Sabalong ya dulur ya. Oke lanjut, kita ngoyot teman-teman ya. Ya, di sini weh, satu ke sini, aku belum. Cerah weh, cerah tahu kok. Sip, mantap view-nya sampai kata burin lah. Lurus. Kalau tolong mas gue tak tolong.
Bro. Tatuan. Jangan. Nah, ini momen anu. Apa? Oleh. Ya malbu, buri terus. Terus wis, buri. Terus. Ah, ono arek-arek nang kono. Ono Mio iku parkir kono wis, Mio. Ya. Parkir Mio kono wis. Oke teman-teman, kali ini kita sudah di Brawijaya, di tepatnya di Kota Batu. Kalau nggak salah ini tempatnya pusat oleh-oleh teman-teman ya. Habis ini busnya check-in hotel teman-teman ya. Oke, untuk infonya ini ada 15 bus ya, tapi kayaknya nggak nyampe teman-teman ya. Nah ini di depan saya, tepat di depan saya ini adalah Sabalong ya, artisnya ya, dari Aneka Bintang ya. Dan nah seperti ini teman-teman ya. Oke, kita cari spot yang bagus. Nanti kita lanjut, ikuti terus keseruan-keseruan di video kali ini dari awal video hingga akhir video. Selamat menikmati dan semoga terhibur. Oke teman-teman, yang ini dengan julukan Javas Queen ya teman-teman ya. Untuk parkir ya saat ini ya, khususnya ini yang baru datang dan menyusul di belakangnya ini ada Talenta ya, dengan julukan Talenta ya. Masih di Aneka Bintang teman-teman ya. Nggak tahu ini, menurut infonya sepertinya kayaknya kurang dari 15 bus ini teman-teman ya. Namun menurut infonya tadi 15 bus teman-teman. Dan ini Frozen ya, 44 trans ya. Dan juga disusul di belakangnya ya. Nah saat ini ada Alia dari 44 trans ya teman-teman ya. Oke dulur, karena ini sudah masuk di waktu maghrib, mungkin kita break dulu ya. Kita kembali lagi di next video. Untuk video kali ini sampai di sini dulu ya. Jangan lupa untuk di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.